nos ta trata e nos tin un lei pa trata aki na parlamento ku ta regardá dos schenking ku ta bai keda a keda otorgá kaba, pero ku e base legal ta keda formalisá awe. Un di esakinan sigur tabata aprobá pa nos di parlamento na 2020 durante tratamentu di presupuesto i awe nos ta formalisá e base legal. Hopi kuestionamentu, hopi filmashon, hopi atrobe atakenan infundá. Ami ke para ketu un ratu i mi ke pa pueblo ta konsiente di loke mi ta bisa. Nos tabatin un pandemia. Realidat di nos pais tambe, ku semper nos tabata karesé di kapasidat humano riba tereno di legislashon, traha leinan. Esei a trese kuné ku hopi desishon pa salvaguardiá salario, pa salvaguardiá eksistensia di nos kompanianan grandi, chikitu i mediano, pa yuda nos mama i tata di famia sobreviví i mantené nan trabou, a rekerí ku promé a bin ku akshon i durante tempunan te ku awo nos tin ku perkurá pa e base legal tambe keda konkretisá. Ku nos lo a preferá pa ta otro, klaro, klaro ku nos lo a preferá ku ta otro, pero realidat a kondusí ku mester a aktua, desishonnan mester a wòrdu tumá i awo nos ta perkurá pa finalisá e siklo i pa tur kos por keda finalisá korektamente.